Malawi today. There is one distributor of sugar by the name of Simama. You are holding sugar, ukubisa sugar. Then you're telling people, Mumba is coming after me. So nga ugwira, uzinena kuti, maona, he's fighting me. Tikudabwa ifandwa ukalonga aino Amumba. Tikudabwa nanu kuti kodi ife Amumba tinalakwira chani. Poyamba utasangidwa ukhala nduna inu munabwera ndi malamulo anu kuti anthu aukalonga asamagule zinthu ku Tanzania. Azimayi ama business ang'ono asamaode zinthu ku Tanzania. Ife tinati iya okay ndimene sitikhalira anthu anakanena kwa mfumu imene imayimirira ndikutokoza kwambiri kwa mfumu amene amatimira akalonga ife mtemi wa batemi kiungu. Ataona anthu akulira asiyakuoda ku Tanzania anakamva ndi ayimwala sonkulu wa ayimwala tikutokozeni koyima ndi anthu aukalonga. Tikudabwa lero inu Amumba, tikuziwa kuti inu Amumba munakuta kwa baka abambwana angagwira ntchito kuno. Kalonga inakudyesani ino, kalonga inakuphunzitsani ino. Lero mukubwera mukulimbana ndi Simama. Simama nakulakwira chani iwe? Simama nakulakwira chani? Kodi zimene zizi mwaona inuyo nokha? Ife tikudziwa kuno ukalonga kuti Simama namba kugwira ntchito ndipo malapakiri muluzi ndi maboma onse ambuyomu. Lero pasi nkukwiya kupita pa public kumamuyankhula mundu wamkulu, mundu wa Mulungu. Iyayi ukale ndi manyazi. Kodi kalonga iwe Mumba inakulakwira chani? Ndikufunse ngati kalonga inakulakwira kapena nalakwira bambo anko nthawi yankakhala kuno. Tiyankhule ndi anthu akusongere ndalama akasonge ndalama alipire chifukwa china chichonse you against ndi anthu aukalonga. Iyayi sitikhala choncho. Iyayi timayembekezera inu Amumba kuti mubwera ndi president kuno muzagulisa manifesto anu kuno kukalonga, koma sitinaone nawo inu, sitinaone inuyo kubwera kuno. Tinangoona anthu ena. Timadikira kuti inuyo muzauza bwanji amalawi aja kuti akuvotereni aja munakaniza kuti anthu asagule zinthu ku Tanzania aja munasowa pa misonkhano. Timadikira kuti inuyo muyankhula kuti sitinabwere kukalonga zifuka zake ndi izizi. Komano Simamayo siyeni si size yako malemba amene umawerengaso nayonso malemba kuti don't touch the anointed one. Don't touch the anointed one. Simama ndi munthu amene amatesa mafamily muno Malawi. Mukuchepa kwambiri Amumba. Mwayamba ndi speed, mukayamba ndi speed chonchi mukatera mukuyenda. Ndale ino siya ndale. Mungoonekera ati kuti ino siya ndale. Asiye na ndale ino Amumba, asiye na ndale. Tikukumbukira president ananenapo mmawu mwake akuchura kuti pali nduna zina zimatenga drama kwa mwenye. Nthawi zina Malawi kumazifunsa kuti kodi ndunazi ndi ziti? Chifukwa mkumachula anthu maina mwachula kwa mwenye. Lero poti ndi black zako lero kuukira tisire ni mwana wa uthu wa ukalonga ndi mbambo wathu amatirera ife anake. Sitinamvepo mbiri yake yoipa, sitinamvepo mbiri ya Simama yoipa ini yake ifa ukalonga. Tisire munthu wathu Mumba. Sire ni Mumba. There is one distributor of sugar by the name of Simama who has taken me personally to court as a minister, not the ministry. We closed the shop at 8:24 for various reasons. One of them being that I found him selling sugar at 2 a.m. We found 17 trucks. Where's Chibwati gone with? Is he here? From Zodiac. I don't know what he came on the site. I told him don't write an article because some distributors are claiming I'm coming after them. You see, ukamaja maungu, pombo ujaso nyemba, mbatata, umazimbidwe eti. Umazimbidwe sio nje.
I don't know Ntumbuka kuti kutumba. I don't know what's kutumba in Chichewa. Uzimbi ready? Uzimbi ready? Eh? Uzimbi ready? Kutumba. Now, you can't say kuti can I prophesy? I need zimbidwa ile. Ukuja maungu, batata, nyemba. Can I prophesy? Can I go deeper? Ndi zimbidwa ile. It's straightforward guy. Uzimbidwa abi. Anitumbenge ine, nitumbenge. Ukuteta wake. Now, you are holding sugar. Ukubisa sugar. Then you're telling people, Mumba is coming after me. So when Gawugwira is in Abuti, Maona is fighting me. Play those games with others, not with me. Please, try others, not me. Again, my officers got hold of his truck, which was suspected of being used to hold and smuggle sugar in Karonga. We've got all details. He's been claiming all over that the Minister of Trade is fighting him. My brother here, Osako Munde, was summoned at Mama's office in Karonga, Osako, by one of the sons. Your friend Amumba is fighting us. Hey, brother, and that's true. Not only him, several friends of mine whom they know that I'm close to them. I want to say this. Mera also, anapangapanisha simama umeyo simso for holding the newspapers. Is that Amumba? Is that Amumba? Or someone will say, okay, just fighting someone. This nonsense must stop. I want to tell people with money, you can get along with other people with your money, not me. I'm talking to everyone. Those who believe that their wealth is their fortress. My fortress is Mount Zion.